Les verbes pronominaux en russe, c'est le sujet de cette nouvelle leçon. Il y a dans la langue russe des verbes terminés en sia ou en sie. Cette particule correspond à me, te, se, moi, toi, soi, des verbes pronominaux français. Sia suit toujours une consonne. Koshka umывается, le chat se lave. Koshka umывается. Sie suit toujours une voyelle. Я умываюсь, je me lave. Я умываюсь. À l'inverse des verbes pronominaux français, la particule sia ou sieux se met après le verbe, est inséparable du verbe, ne dépend pas de la personne à laquelle le verbe est employé. Retenez que tous les verbes pronominaux russes sont intransitifs, c'est-à-dire qu'ils ne sont jamais suivis d'un complément d'objet direct, c'est-à-dire d'un accusatif. Заниматься, заниматься. Avoir une activité, travailler. Я занимаюсь, я занимаюсь. Ты занимаешься, ты занимаешься. Он занимается, он занимается. Мы занимаемся, мы занимаемся. Вы занимаетесь, вы занимаетесь. Они занимаются, они занимаются. Смеяться, смеяться. Rire, rire. Я смеюсь, я смеюсь. Ты смеешься, ты смеешься. Она смеется, она смеется. Мы смеемся, мы смеемся. Вы смеетесь, вы смеетесь. Они смеются, они смеются. Осторожно, attention. Il n'y a pas de parallélisme exact entre les verbes pronominaux russes et les verbes pronominaux français. Un très grand nombre de verbes sont pronominaux en français, mais ne le sont pas en russe, tandis que d'autres sont pronominaux en russe sans l'être en français. Отдыхать, отдыхать. Se reposer, pronominal en français, non pronominal en russe. Я отдыхаю, я отдыхаю. Ты отдыхаешь, ты отдыхаешь. Он отдыхает, он отдыхает. Мы отдыхаем, мы отдыхаем. Вы отдыхаете, вы отдыхаете. Они отдыхают, они отдыхают. Вставать, вставать. Se lever, pronominal en français, non pronominal en russe. Comme tous les verbes en ovat ou avat, l'infixe avat va disparaître pendant la conjugaison. Я встаю, я встаю. Ты встаешь, ты встаешь. Она встает, она встает. Мы встаем, мы встаем. Вы встаете, вы встаете. Они встают, они встают. Учиться, учиться. Faire des études. Non pronominal en français, pronominal en russe. Я учусь, я учусь. Ты учишься, ты учишься. Он учится, он учится. Мы учимся, мы учимся. Вы учитесь, вы учитесь. Они учатся, они учатся. Надеяться, надеяться. Espérer, non pronominal en français, pronominal en russe. Я надеюсь, я надеюсь. Ты надеешься,
Ты надеешься. Она надеется. Она надеется. Мы надеемся. Мы надеемся. Вы надеетесь. Вы надеетесь. Они надеются. Они надеются. En résumé, les verbes pronominaux russes ajoutent sia à toutes les personnes, sauf à la première personne du singulier et à la deuxième personne du pluriel, qui se terminent par des voyelles, et où donc le sia est remplacé par sie. Certains verbes français sont pronominaux, mais ne le sont pas en russe. Se promener, gouliat. Se reposer, отдыхать. Se lever, вставать. Beaucoup de verbes russes sont pronominaux, mais ne le sont pas en français. Rire, смеяться. Sourire, улыбаться. Rentrer, revenir, возвращаться. Espérer, надеяться. До свидания.